Шо кюйде сюегенлерден бириси муаззин Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны муаззини Билал. Оьзю къул болуп, ислам дин саялыгъа оьзюню капирлер яхшы ярайгъан кюйде инжитген, ислам динни башына иман салгъан деп айтып, иманлыкъдан чыкъсын деп, бусурманлыкъдан чыкъсын деп айтып. Оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрмесе туруп болмайгъанлардан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрюп болмаса, болмайгъан саялыгъа гечинген заманда Мадинада туруп болмай, гьар гёрген терек болсун, таш болсун, орам болсун, уьй болсун, межгит болсун, къайда баргъан заманда да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булан шу ерде олтургъан эдим дагъы, шу ерде сув ичген эдим дагъы, шу орамдан юрюген эдим деген гьакъыл о башындан таймай болгъан бир заманда да. Даим къыйналып, пашманлыкъда тура болгъан. Не этегенни билмей, Абубакар радияллагьу ангьудан изну да алып, къазават этме гетген Шам якълагъа. О башгъа узакъ хабар. Оьзю оьлеген заманда, биз оьлеген заманда дюньягъа гёзлерибиз аралыкъ эте. Дюньядан гетмеге сюймейбиз, дюньяны шончакъы да сюеген саялыгъа. Булар оьлеген заманда да дюньягъа арт берип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа ёлукъмакъны ойлаша болгъан. Дюнья гёзюне гёрюнмей болгъан. Бир гюн яшамаса да къайырмай болгъан, дюньяда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа ёлукъмакъ кюй болгъан буса. Оьзюгер оьлюм аврув гелген заманда, ахыр нафасларында къатыны муну гетегенин гёрген заманда дюньядан: «Ва вайлагь, ва вайлагь! Ва вайлагь, ва вайлагь! Огь, мени къайгъы магъа гелген. Магъа гелген къайгъы», — деме башлагъан къатыны. Билал гете тура чы дюньядан деп, къыйналып къатыны къычыргъан. О заманда Билал радияллагьу ангьу айтгъан: «Ва тарабагь, ва тарабагь! Ва тарабагь, ва тарабагь! Уллу сююнч магъа, уллу сююнч! Гъадан алкъал агьибба Мугьаммадан ва сагьбагь», — деген. Тангала мен ёлугъажакъман. Пайхаммаргъа, Мугьаммадгъа да ёлугъажакъман, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бу дюньядан гетип о дюньягъа гёчген заманда, ва ону асгьабаларына ёлугъажакъман. Нече де уллу сююнч бар магъа бугюн, деген. Шончакъы да сюе болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Биз буса сюебиз деп де айтып, дюньяда бир азгъына оьзюбюз сюеген яман амалларыбызны, яман хасиятларыбызны къоюп да болмайбыз. Дюнья къазанмакъ, дюньяны малын алмакъ, нечакъы бола буса артдырмакъ, арив леззетлери булан леззетленмек бизин аслу ниетибиз. Динни бир масъаласы болса да, межитге тарыкъ мадрасаларыбыз бошап, бирев де болмай къалса да, бир гьайыбыз да ёкъ. Олар, шу жамаатдагъы гиччи оьсюп гелеген яшлар Къуран охуп билеми экен? Иман, исламны билеми экен? Тюз кюйде намаз къыламы экен? Школаларыбызда шоланы намаз къылмагъа йиберемми экен? Жума намазлагъа гелеми экен? Къайда бизин жамаатыбыз? Неге гёрюнмей бизин межитлерибизде гиччи яшлар? Сиз къоркъугъуз деп айта, эгер де сиз намаз къылагъан заманда межитлеригизни артында гиччи яшланы къавгъалайгъан тавушлары гелмей буса, къоркъугъуз деп айта. Шо жамаат гележекде йыгъылажакъ деп. Неге йыгъылмасын бизин яшларыбыз динни танымай буса? Школалардагъы Пушкинлени стихотворениялары да, Лермонтовланы стихотворениялары да, Новый годда айтагъан стихлер бизге алдын буса Алгьамдан да, Къулгьудан да. Жума намазгъа яшларыбыз гелмей деп айтып, юрегибиз де аврумай буса, гьатта школадан йибермей буса, жамаатдагъылар неге йибермей деп гьайын этмей буса, мадрасалагъа гелип, олар нече яш бар деп айтып къарамай бусакъ, къайда бизин динибиз? Къайда бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа бакъгъан баягъы якъдан сюювюбюз? Гелип жумагъа да гетип, тынглап имам айтгъан затгъа да: «Вай, машаллагь, не арив айтды. Вай, машаллагь, не яман айтды. Бу ерде рази болмадыкъ, бу ерде рази болдукъ», — деп тура, оьзлерин буса тербетмеге де сюймей еринден. Не йимик амаллар этгенбиз деп барабыз Аллагьу Тааланы алдына? Нечик Аллагьу Тааланы разилигин алгъанбыз деп барабыз? Новый год болгъан заманда чабабыз барыбыз да, этмеге тарыкъ деп. Хлопушкалар атыла, сююнебиз уллу. Рабиул аввал айны 12-нчи гечеси болгъан заманны билме де билмей къалабыз. Мугьаррам айны биринчи гюню болгъанны билме де билмей къалабыз. Лайлатул Къадр болгъан заманны къачан болгъанын билмей къалабыз. Бизге шо Новый год алдын, капирлер де праздновать этмейген. Бизге шо биревлер де, бусурманлар да праздновать этмейген байрамлар алдын. Шариатгъа къыйышмайгъан, Аллагьу Таала ачувланагъан байрамлар алдын. Бизге шо стихотворениялар, бир де маънасы ёкъ ялгъан затлар, шолар алдын бизге. Яшлагъа бир стихотворение болса, атасы, анасы булан белсенип къала, тангалагъа уьйренмесенг ярамай деп айтып. Ол Алгьамны билемисен деп бирев де сорама да сорамай. Къулгьуну уьйрендингми? Къыл гьали алдымда намаз, эки ракаат намаз, къарайым гьали, сен намаз къылып билемисен деп айтып къарамай. 15, 16, 17 йыл болагъан яшлар, 20 йыл болагъан яшлары ораза тутамы деп де къарамай. Къайда бизин Пайхаммаргъа багъып бакъгъан якъгъа сюювюбюз? Шолай этегенлер бардыр арабызда, яхшылар да. Гьайын этегенлер де бар, къыйналагъанлар да бар, но кёплери гьайын этмейгенлер де бар. Шолар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадисине багъып бакъгъан якъдан оьзлер ялгъанчылардыр. Бир грамм сюювю ёкъ Пайхаммаргъа да, бир грамм сюювю ёкъ Аллагьу Таалагъа багъып бакъгъан якъда да. Оьзлени сюювю, оьзлени дюньясы, оьзлени кисасындагъы малыдыр. Бек къайгъылы бизин бу сагьатгъы гюнюбюзде. Жамаат намазлагъа бир-эки адам да болмай. Мадрасаларыбызны ичинде бир-эки яш да болмай. Ким гюнагьлыдыр? Путин гюнагьлымы бугъар да? Ким гюнагьлыдыр бугъар? Глава гюнагьлымы бугъар да? Хоншудагъы, юртдагъылар гюнагьлымы? Муфтият гюнагьлымы бугъар? Оьзюбюз гюнагьлыбыз. Аталар гюнагьлы. Оьзлени Аллагьу Таала къатынларына да, яшларына да баш этип салгъан аталар гюнагьлы. Эргишилербиз деп айтагъан оьзлер. Оьзлени башларына папахлар гийип айланагъан эргишилер гюнагьлы. Къайда биз? Къайдадыр асгьабалар? Бир зат да ойлашмагъан кюйде эсибизге геле, биз женнетге парт деп гирип барабыз деп, шу гьалда да. Аллагьу Таала рагьму къойса тюгюл эсе, нече де заиф барбыз. Аллагьу Таала рагьму этип, я Аллагь, тюзлейгенлерден болайыкъ, эс табагъанлардан болайыкъ. Оьлгенден сонг «ва вайлагь» деген булан пайда ёкъ. Этген буса эдим деген булан пайда ёкъ. Адар шей магъа деген булан пайда ёкъ. Къабурдан Аллагьу Таала къайтарып тиргизмежек.